sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata sarong leader kang New People's Army sa Camarines Sur nagbalik loob sa gobyerno. Most Discipline Unit Award sa Regional Military Parade sa Peña Francia Fiesta. Hinali na. Presyo kan bagas asin gulay sa Naga City People's Mall, mantinidong halangkaw. Diyos marahay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Barata. Barangay Council kan Barangay Abelia digdi sa siyudad ning Naga. Hinagad ang tabang kan Public Safety Office para sa pag-implementar kan Barangay Road Clearing. Aram taman ang kumpletong detalles kaiyan sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Pinapautob ngunyan sa gabos na barangay sa syudad ni Naga ang road clearing asin sa roang barangay Abelia sa nagtataong pagirumdom sa saydang mga residentes manungod sa memorandum na hali pa sa gobyerno nasyonal. Since may binaba yung national na memorandum, ito nakalagay dito is memorandum circular number 2019-121 and DLG memorandum circular number 2019-167. And pangatlo po, DILG Memorandum Circular Number 2020-027 hanggang 36 and 017. Nakalagay po is clear roads of illegal obstruction. So last siguro mga March, April po ganyan, nagkaroon kami ng seminar manungod po dito sa memorandum. So yun, nag-start po kami siyempre, magpapaabiso. Although po, matagal na po. Dating Pangulong Duterte pa. So ngayon po, ang March po, nag-seminar kami and then nagpaabiso po ulit kami sa mga tao. Dagdag pa ni punong barangay Apolinario Malana Jr., tulong bulan sindang nag-abiso sa indang mga residentes. Nakipagtawangan man sinda sa Philippine National Police asin Public Safety Office sa pagpautob kaini asin sa mga dai pa nagsusunod sa inda. So 3 months po yung namin yung pagkapaabiso. Last month po, nag-start na po kami, nag-request po kami sa PNP and sa PSO para ma-assist na po kami doon sa mga talagang hindi yung sumusunod. So marami po kami maraming na-welcome. Siguro nasa 40 to 50 na mga sakyan na nag-obstruction po. So yun po, sa ngayon po, every month namin yung gagawin, kasama po ang PNP and PSO para po ma-minimize po yung mga nag-obstruction po sa daan. Sa ngunyan, padagos pinapakarahay subuot ninda ang sa idang barangay asin mahagad tabang sa PNP asin PSO sa pagpapadagos kan road clearing operation. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, para makalikay sa pagbaha asin sa dengue, nagkondusirmanin paglinig sa mga kanal kan barangay ang grupo ni punong Barangay June Malana. Kabali sa pinaglinigan iyo si mga kanal na yaon sa saindang mga looban o iskinita. Siring kan pinaglalaoman mga nakabarang basurang plastik ang saindang nahali. Meron kami po tinatawag na barangay kalinisan. So every week po yun, ma'am. Every week po kami, every weekend. It's either po Saturday or Sunday. Every year. Last week po, Sunday po kami. Lahat po dyan ng mga puno na yung mga nagba-blind spot sa CCTV namin. So yun yung tinawag last day, Sunday lang po. Doon kami ngayon doon kami naglinis. Inalis namin yung mga yung nagba-blind spot sa CCTV. So ngayon, makikita mo yun sa daan namin. And yung sa CCTV namin na mas clear na yung Padagos sa mga bareta. Anhalangkaw na presyo kan bagas asin gulay sa Naga City People's Mall an parehong pinagmamati kan para saod asin para tinda. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes.
Ang halangkaw na presyo kan bagas asin gulay, ang pinoproblema bako lang ka mga parabakal kundi pati naman ka mga paratinda. Sa pagdaman mi sa Naga City People's Mall, naabutan mi si Mr. Arnold Sanyares na nagpapakarahay kan sa iyang bagasan. Mahihiling na ang pinakabarato na bagas sa iyang tindahan na maabot sa 48 pesos hasta 65 pesos ang kada kilo. Napatapos na yung anihan, tapos bale, magaling pa ganyan. Medyo dapat nga sana dapat tataas yung bigas, pero ngayon na-retain lang yung dating price niya. Kaya wala pa magbabago. Almost 2 months na ganyan lang. Oo. Dapat tataas siya. Ina-anticipate namin na halimbawa may mga darating na imported, baka bumaba. Maluya man subuot ang barakalan ngunyan. Ang mga parasaod naghahanap man ning baratong bagas kung kaya sakto lang sa idang ganansya para sa pang-aral daw na gastos. Nag-aabang yung mga mamimili na na gusto nila mura, kaya medyo matumal yung bentahan. Kaya tingnan mo, nakikita mo, wala masyado. Halos bukas ko pa nga lang kasi wala, mahina talaga. Nag-aagrangay naman si Nanay Orlene Martin para tinda sa People's Mart sa May Liboton sa presyo ngunyan ka mga nakukuha din ng gulay. Sigun sa iya, mas naging dipisil ang pagpabakal, huli kan halangkaw na presyo kaini. Ang kamatis, ang puhunan, 180. Yung bilihan pa lang namin. Pag-beans, lahat. Luya. Carrots ngayon, mataas. 1,000 ang isang bag. Ito pa ganito, 360. Isang ganyan lang? Oo, isang bag, may balat pa. Pag nalinisan mo to, minsan mga 6.5, 7. Siyempre, pag mahal, imbis bibili ng marami, konti na lang. Sa kamatis nga, hindi na bumibili ng kamatis. Isang piraso na lang, 2 piraso sa sobrang mahal. Ngunya na paabuto na Peña Francia Fiesta, naglalaom sindang makakaganansya nin dakol huli kan dakol bisita ang syudad. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanza Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sa Banwaan in Pili, Camarines Sur, nakalipat na sa bagong Pili Public Market si mga pinagrelokar na stall owners durante kan gibuhon ang pagpapatrabaho sa nasabing saudan. Susug ki Vice Mayor Francis Belen, hinahalat na lang na mapakarhay ang linya kan tubig asin kuryente para makalipat naman si ibang natatadang stall owners. Nakapag-transfer na po si mga stall owners. Rayao na po sila naman sa bagong merkado. Ang nawawalat na lang po is ito yung mga sa sector ning section ning si mga nagluluto po, food section. Kasi po pigahalat pong maayos sa linya kang tubig sa kakuryente. Sa iba pang bareta, huli kang pagtio sa kabukidan kan Camarines Sur, sarong dating rebelde ang nagdesisyon na magbalik loob na sa gobyerno. Aramon taman ang kumpletong detalles kaiyan sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Sarong 37 years old, taga Camarines Sur na miyembro kan New People's Army ang nagsuko sa Camarines Sur 2nd Provincial Mobile Force Company Headquarters. Nagkapirang government agencies ang naging katabang para maayos na makabalik ang nasabing surrenderer. So ito pong surrenderer natin is 37 years old, single po ito siya, and taga dito within Camarines Sur po, and member po siya, NPSR listed 2024 po, Vice CO po siya ng Local Guerrilla Unit, regular member po of Platoon 2, KLG 1, SCR 2. So through the joint effort po ng ating mga intelligence operatives ng Camarines Sur 2nd Provincial Mobile Force Company, headed by Lieutenant Colonel Jeffrey S. Atonaga, ito pong efforts ng kasama rin po yung ating 83rd IB ng Philippine Army, PIU ng Camarines Sur PPO, RIU ng Region 5, RID, and RSOU 5, and syempre yung Tigaon MPS. So ito pong pagsuko nito is dahil po sa mga joint efforts po ng mga nabanggit ko pong mga government agencies natin and partners. Tinaawan naman ng tabang ang surrenderer asin ang sa iyang pamilya.
Sabi pa kaini na naging DP silang sa idang pagbuhay sa bukid kung kaya nagdesisyon na silang magsuko para sa ikararahay kang sa iyang pamilya. Ano pa po yung pwedeng maibigay na tulong ng ating Provincial Director, Police Colonel Julio Cesar M. Domingo, para magbigay, actually nagbigay nga po si Sir ng tulong para doon sa mga nag-aaral niyang anak para makabili na ng school supplies kahapon. So malaking tulong po yun para doon sa mga anak niya. Sinabi niya rin na yung mahirap talagang mamundok and talagang gusto niya ng magbagong buhay para din nga po sa pamilya niya. Kasi meron siyang 5 anak. So kailangan niyang syempre mabuhay yun ng kumbaga maayos, makapag-aral, mabigyan ng magandang edukasyon. Ang ICLIP program kang gobyerno ang magiging paagi para matawan ning magkakanigong tabang ang sarong dating rebelde na nagbabalik loob sa gobyerno. Yung ICLIP program naman po natin, yun po yung na kung saan yung mga basic services po pwede nating maibigay sa ating mga nagbalik loob na sa gobyerno na kasamahan, yung mga miyembro ng Milisya ng Bayan, yung dating CPP, NPA, NDF members. So yun po yung mga kumbaga beneficiaryo ng ICLIP na tinatawag natin. Yung ICLIP po natin is ito yung Enhanced Comprehensive Local Integration Program na kung saan yung programa ng pamahalaan na naglalayong mabigyan ng tulong yung ating mga kapatid na kasapi ng, yun nga po yung nabanggit kong mga CPP, NPA, NDF na, at Milisya ng Bayan na para magbalik loob nga sa ating government. So rest assured na yung ating mga surrenderer is yung identity nila. Kung napapansin nyo po, hindi natin dinidivulge. Kumbaga generalize lang yung information na binibigay natin para rin yun sa protection nila. Padagos ang programa kang gobyerno sa mga miyembro kang NPA na gusto nang magbago asin preparado man sindang tauan ini ning kinakaipuhan na proteksyon. Para sa One Media TV48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa pagbabalikan newsbreak, Parabuno arestado sa anti-illegal drug buy-bust operation sa Sangay, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug buy-bust operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated.
where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mayo ng Most Disciplined Unit na award sa paabuto na Regional Military Parade ngunya na Peña Francia Fiesta. Mismong si City Councilor as in Military Parade Chairman Omar Buenafe ang nagpaliwanag kung taano tahinali na ang nasabing award sa lambang contingent na mapartisipar sa Military Parade. Discipline as expected man niya na disiplinado sa mga participants. So mayroon po most discipline unit? Igwa man ng mga minus points itong sa daang major. Kaya dumaan na lang mabawi yan. Pero hindi talaga ito-consider ang pag-award ng most discipline. Sa satuyang police report, irido na pinagdara sa ospital digdi sa siyudad ning Naga ang 78 anyos na si Lolo Juanito, residente kang Zone 1, Barangay Santa Rosa del Sur, Pasakaw, Camarines Sur, matapos na aksidenteng mahagop ini kan trimobile na pinagmamaneho kang sarong 19 anyos na si alias John, residente kang Zone 9, Barangay Karanan, kan kaparehong Banwaan. Dinaraman sa presinto ang driver kang trimobile para imbestigaran. Sa iba pang police report, sa buy-bust operation na arestoan sarong parabuno sa slaughterhouse kan Banwaanin Lagunoy, Camarines Sur pasado alas 7 nin aga kasubago. Binistoan suspect na si alias Jason, residente kang Zona 2, Barangay San Rafael, Lagunoy, Camarines Sur. Tulong plastic sa shenin pinagtutubudan na shabu ang nabakal kan mga otoridad gamit ang buy-bust money. Nakasabay man nabawi sa naarestong suspect. Padagos pa sa mga bareta, sa laog ning 2 semana, 4 na bangkay ang narecover sa magkakasuway na probinsya sa Kabikulan. Nagabos padagos na iniimbestigaran kan PNP. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado.
Sa nakalihis na 2 semana, 4 na bangkay ng pinagtutubudan mga pinagsalvage ang nadiskubre sa magkakaibang lugar sa Camarines Sur, Camarines Norte asin Catanduanes. June 24, 2024, 2 bangkay ng lalaki ang nadiskubre sa sitio Rawis, Barangay Patitinan, Sangay, Camarines Sur. Chinese asin Chinese-American subuot ang 2 na negosyante asin biktima subuot nin kidnapping. Ang PNP sa Camarines Sur nagsayuman ang magtaon ng detalye mantang yao na sa PNP National Headquarters subuot ang pag-imbestigar. June 27, 2024 na i-report na missing ang biktimang si Jason Clidoro, nag-i-star sa siyudad kang Naga, alagad taga San Jose, Camarines Sur. July 1, 4 na aldaw ang nakalihis na kuainingadan sa barangay Tuaca, Basod, Camarines Norte. Ang Naga City Police Office nagkumpirmar na posible may koneksyon sa buot sa kwarta ang krimen. May person of interest naman ang PNP. July 7, 2024, sarong bangkay ni lalaki na nakapatos nin packaging tape ang payo asin nagkagapos subot ang bitis ang nadiskubre sa irarom kang tulay sa barangay Giamlong, Karamuran, Catanduanes. Hulit na may nagkuang partidaryo sa nabisong bangkay, pinaglubong na subot ini sa sarong pampublikong Camposanto sa nasabing banwaan. Sa tulong insidenteng ini, mayo pang naipipresentar na arestadong sospek ang PNP para maitao ang hustisya sa mga biktima asin sa pamilya kaini. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa mensahe sa One Media TV 48 Naga ni PNP Bicol spokesperson Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, ang insidente sa Barangay Rawis, Patitinan, Sangay, Camarines Sur ang pinagkakaputana kan anti-kidnapping group kan PNP National. Mantangon yan na aldaw, nagkondusir man in case conference ang mga otoridad sa Karamoran, Catanduanes kasumpay ka nasabing kaso. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.